Aisiri siri tobo tak hai hem buisu sena kwchara ani chwrano rama kasoi tokthar rwkha. Aboni kuno case rok wngya diba? Case rok khwrai ba wansa rai rang bai ani baigana khwrai swnai sokha ko buko rang bo khoksa maya borok thwimani bo porimon aboni bo rang bo manliya kunu bo manliya abo chwngno se kok phirwi rw wansa rok bai rang gwnang ba rang rwi gus rwi pai rwkha rok hinwi se khwna. Sinigwi a toktharnai rokno? Tong rong hukoro se tongja. O toktharnai rok? Tongpai. Abo se bwsai tokthajak kha, akha ang bo hwnwi sarna sa. Jotono khulumkha tei chibai khani khorang channel o ang Samung Jamatia. Tini chwng oro Hathai Kotorni Eco Park oro sokphaikha. O Eco Park tamo? Eco Park obo chini Tiprasa ni area o no obo khopjago eba forest ni bisingo o Eco Park forest ni department ni hoi khe obo naikolajagwi tongo. Twma hinkhe o Eco Park bwswk kheno naithothok tei oro jaga o kwbangma chini Tiprasa rokni hamya ghotna cholekha o Eco Park no twiwi. Omo bomo twi haibo wngkha hinmale obo chini Tiprasa rokni jaga tongmani o Eco Park. Chini Tiprasa rokni jaga tongmani twma hinkha hinkhe o jaga tabok chini Tiprasa rokni wngliya. Chini Tiprasa rokno jaga o saina phro, a forest department song saina phro, aphro gosejak tongmani, norokno oro naikani khayani rwgano, norokno oro kwbangma chakri hai khaigwi norokno beton gwnang khaigwi mwrwknai, samung tangnai, omo hai khe norokno permanently roi tongnai norokni jaga namani bagwi, jagani bodla norokno chakri rwnai, omo hai kwbangma sagwi chini Tiprasa rokno badegwi jaga nakha. Yagulo 4-5 bosorni yagulo hwnkhe no chini Tiprasa rokno twlwk twlwk beton rwya, somoi mote jora o beton rwliya, omo hai khaigwi kwbangma chini Tiprasa rok oroni jaga nok phang tongnai rok borok oro samung khai tongmani borok norwi rohorjak kha. Obo hai kheno kwbangma chini Tiprasa rok wng tongmani jorago kisa misa wanjwi bosongni borok rok bo haino oro jaga yak rwani chengkha tei forest song bo haino bono chini Tiprasa rokno bahai khe norwi rohormano omo hai chai tongmung chai tongmani bisingtwi chini Tiprasa rok ongkhorliya wng tongmano ongkhorwi rohornani bagwi khoroksa oroni samung tangnai chakra bo bwtharjakna nangkha wanjwi bosongni borok rok bai. Omo hai kheno chini Eco Park ni kaisa ghotna wngwi thangkha. Tabok chini Eco Park o chini Tiprasa rok sorbo sudagwi kwnwi de bwswk bwswk tongsi, tei khe jotono wanjwi ni borok rok mano mwrwknai oroni guard, security guard, podre pod samung tangnai wanjwi mano wngwi paikha. Yang gandaro no chini Tiprasa ni nok rok akorok tongo, rupini nok rok akorok. Tei yang boni lai thangkha hinkhe no wanjwi rok akorok tongo. Tamo hinkhe tabok chini Tiprasa rokni jaga belai no najakha. Samung tangnani ba omoni sujug subida chini Tiprasa rok manliya wngwi paikha. Haini bagwi omono twiwi ang kisisa video swnamnai. Norok nai tongdi, oroni mwrwknai security guard bo bai kok swng nailainai, kok sai nailainai, bahai bo bomo twiwi norok nai tongdi, Khani Khorang channel no. Hambai. Yongno puila swkang khulumkha. Acha, yongni bumung khe twma wngkha? Narayan Sori hino. Narayan? Sori. Debbarma, Jamatia, Rupini? Ehe, Rupini. Narayan Sori Rupini. Acha. Twma kami bo bo? Lumbir Para hincha. Lungabari hino, wansa khai chengkha Lumbir Para hino ta. Oh. Acha, chwng khwnamani abo Hathai Kotorni je Eco Park, abo nirokni jaga bo tongo hwnwi khwnago. Bwswk kani rok tong? Arai kani se wngano chwng dokhor dari age chwng mai rok kai chao aro mai khwraiwi kheto rok bo kwrwi hinwi chwng aro mwphwnwi chai tongo ani chwra bai ako bai. Abo se mwphwnwi chai tongmani uko prostar Sanjay Mujumdar chaknai age khai first te phaio ko. Chini jaga no ranan muchung chai chwng ran oro park swnamnai hinwi hinkhai chwng ai kwrwi borok ma khwrai no no rwi rek ngan bo chwng oro hwn mai rok kai chai tongmani hinwi. Nokno oro kwnwi kwnwi ton painai kobono dokhor dari chwng ra paiya hinwi hinkha. Hinkhai chwngbo Kwrwi borok rai khai kam khrai chan bo jaga kwrwi rai rwi rwkha chwngno bo ro dai tona hwnkha. Mane forest ni forest officer phaiwi norokno hai khe sakha khai chwng nongno ro kwnwi de gura tonnai. Chwng nong kwnwi no, mane kwnwi no, bura buri kwnwi no oro chakri rwnai hwnwi sakha ta. Hai hwnwi chakri bo rwnai pore dwkhai norokno oro tonnai hwnwi khai chwngbo kwbwi phowi tongkha, tongwi tongkha 4-5 bosor se wngkhana tongmani. Tongkha thik hwn tongwi ma tongkha aro hwn chwng. Ai khai thangwi siwi pharwi chwng khum rok kai raiwi chwng beton khe bwswk rwma? Aiphuh rai beton kom 3000 mano ani chwra khai, ang khai 2500 rok se mano. Acha. Hinkhe oro bo hai khe jaga najaknai bwswk jona rok bo tong chini Tiprasa? Tiprasa wngya chini Rupini sa o koi ang ani kobosong bo sala song rok tong. Rupini bo Tiprasa na? Mane tongo ta. Rupini ni jaga. Nokhong khung bwswk ni bo obo hai khe jaga najak kha? Rajak kha bwle kobo nok tham. Nok bwrwi se wngano rajaknai. Abo je age chwng bebak chini Rupini aro dokhordari khlaiwi lebu bagan khlaio, mai kai raio, hai kobo phosol rwi phanthao mwswk khlai chai tongmani jaga se raphai pai chwngno chakri rwna hwnwi rwbo rwya. Akhe ano khai tabuk khe twmani, tabuk khe bahai khe chakri ni nor rohorjak kha? Oro mwrwknai ba jekunu norok samung khai ma tongmani. Ano khai abo se ani chwra bo aro tongwi hwn thwi kha do. Wansa rok phai toktharwi rwo. Lama o phai wansa rok phai tokthar phai kha. Aroni sob somoi duty khlai tongo, duty khlai tongma se phungo khai duty thangya sini aro si phariya hwna ang khai mai mui rok songwi maichu rok twi thanglaio. Khai 8ta bitre chwng soi paio. Abo se ani chwra no khai dukan o cha nwngnai nai pha kuwai bo chao khai phatwi bo kwsarai na hinwi thang. Aisiri siri tobo tak hai hwn buisu sena kwcharo ani chwra no rama kasoi tokthar rwkha. Aboni kuno case rok wngya diba? Case rok khwlai ba wansa rai rang bai ani baigana khwlai swnai sokha ko buko rang bo khoksa maya borok thwimani bo porimon aboni bo rang bo manliya kunu bo manliya abo chwngno se kok phirwi rw wansa rok bai rang gwnang ba rang rwi gus rwi pai rwkha rok hinwi se khwna. Lama kasowi ani bwsaino Sinigwi a toktharnai rokno? Tong rong hukoro se tongcha. O toktharnai rok? Tongpai. Abo se bwsai toktharjakha, akha angbo hwnwi sarno sai angai ma tongliya dekha ani roge kwrwi bangma nokni jaga rai. Mani boro boro rogo nwng thangwi case khaikha ba? Case ang ba case rok aswk rok chore rwng rwngya ba ani bati jisu Robi master wnjaknai borok case khlai sokha ko. Luko rang bo maya, kunu bo maya, hai borok thwimani poriman bo kwrwi kha. Hai khlai chwngno sukok pai se, ano khai bo nwng hai bata mannai rai, nono oro tonliya hinwi kha. Ani bodrai je kunu kaisa phunriya de sir hwnmani. Abo se oro bodrai rok maya je tongmani potiboron je nwng chai thangkha, abo wngkha hinwi se ano bo sukok rw borok bodrai bo maya. Tabuk khe mwrwknai se barok bo? Chini mwrwknai wansa se bisi wngsio. Tribal kwtham de, khorok bwrwi de se wngsio. Kwnwi se mohai tongsi aro khai uko office rao masa tongmano. Jotogwi tei khe thung Rupini mamang wng baikha. Ai abo wansa mamang wng baikha. Horni duty bo wansa wngkha. Oko kobo salni duty bo besi ba wansa wngkha. Chini bwrwisa masa uko kobo masa tongo. 4 nombor ni Mina Kumari masa bwrwisa ani bobo bwrwichwk mane nukhai bwrwichwk hai boyes kom ta bwkhanai rok hai phujak. Bono masa aro ani bodrai sikna phana larwk se tongkha. Ano wngkhai tonliya wngkha angbo bata mannai khai tonliya wngkhai koi phaikha ta. Takle bwswk bata mai tongba? Bwswk manai 2000 man ta. Ang oroni je jambi rok akorok norok khagwi de ma tong? Ma tongya. Chwng kaise ma riya. Kai kai riya. Jambi agini kaijak rok akorok se. Ako bwkhai o ayang chwng dai jambi rok kai biya rai. Uko ani je jambi gwnang rok akorok borok le ma khago. Khoroksa se jambi gwnang aro. Tai khai bebak tanwi rwpai ma nukya u Joy Chandra ayang first te tongnai bagan. Abo simi uko ani batijini Borok simi aro bo duty tongo rai. Bo mwrwk tei ma tongo ta. Hwnkhe bo jambi bagan rok naiwi mwrwkwi bo ma khak tei ra khe sapta waisa. Da ako yongno belai belai khe hambai chwng bai kok samani bagwi. আচ্ছা, দাদা, আপনার নাম কি? আমার নাম সুমিত দেবনাথ। আমি এখানে ফরেস্ট গার্ড হিসেবে কর্মরত। আচ্ছা, গ্রাম কোনখানে? আমার সাউথ শান্তির বাজার। শান্তির বাজার। আচ্ছা, এখানে ইকো পার্ক যে এখানে সিকিউরিটি গার্ড পাইছে, কতদিন হয়েছে? এখানে আমি প্রায় 3 বছর হয়েছে। আচ্ছা। এখানে জয়েন করলাম। আগে কিতা করে? আগে তো তৃষ্ণাতে আছিলাম, তৃষ্ণা ওয়াইল্ড লাইফ স্যাংচুয়ারিতে আছিলাম, ওইখানেও 5 বছর আছিলাম। আচ্ছা, ইকো পার্ক এখানেও আগে কেটা ছিল? এটা তো বিভিন্ন ফরেস্টার আছিল, ফরেস্টারের দায়িত্বে আছিল। এখন বর্তমানে এই নির্মল দাস আছে ফরেস্টার, তাইনে দেখাশোনা করে। আচ্ছা, আচ্ছা, ইকো পার্ক এখনো ঢুকতে গেলে, দেখতে যাইতে হইলে কত টিকিট লাগে? আমাদের এখানে এন্ট্রি ফি 20 টাকা। আর বোটিং আছে, বোটিং একজন 50 টাকা। এই আর কি। আর মানে কেউ যদি পিকনিক করতে চায়, পিকনিকের আছে, ওই এখানে পিকনিকের স্পট আছে, 150 টাকা। আচ্ছা, এখানে সিকিউরিটি গার্ড মোটামুটি বেতন কত হইতে? সিকিউরিটি, আমরা তো ফরেস্ট গার্ড হিসেবে কর্মরত। আচ্ছা, এর পার্মানেন্ট সার্ভিস হইছে? হ্যাঁ, আমরা পার্মানেন্ট। আচ্ছা, এখনো এখন কতজন আছে এখানে যে কাজ যে করে, এটা সিকিউরিটি গার্ড, যত এখানে ডিপার্টমেন্ট যে এখানে কাজ করে, টোটাল কত? আমাদের এখানে, হ্যাঁ, পিএল আছে প্রায় 10 জন, আর আমরা ফরেস্ট গার্ড আছি ছয় জন, আর ফরেস্টার একজন। ফরেস্টার আপনি? না, আমি forest guard, forester আছে, বিট অফিসে আছে, নির্মল দাস। নির্মল দাস। আচ্ছা, এখানে তিপ্রাসা মানে ট্রাইবেল কয়জন আছে, কাজ করে যে? আছে তো মোটামুটি 50%। 50% মানে? অর্ধেকে আছে, অর্ধেকে তো, হ্যাঁ, আমরা ফরেস্ট গার্ডের মধ্যে ছয় জনে ট্রাইবেল আছে চারজন, আর আমরা বাঙালি আছে দুইজন। আচ্ছা, আমি শুনছিল এখানে একজন বুড়া ছিল বলে, রূপিণী, তারা এখানে যে কাজ করে, এটা মারা গেছে, এটা কেমনে মারা গেছে, এটা আপনি জানেন? না, না, আমি জানি না, আমি জানি না। আরে, এখানে কাজ করে তো একটু খবর তো পাইতে পারে, কেমনে মারা গেছে এটা। কে মারা গেছে রে? জানি না তো আমি। শান্তি রূপিণী হয়তো মারা গেছে, একজন পিএল, তাইনে মানে দীর্ঘদিন অসুস্থতা আছিল। না, না, মানে বাঙালি লোক মারছিল বলে, এটা। না, এটা আমি জানি না। এটা আমি হয়তো আসার আগে আমি শুনছিও না। Baksa baksa hino bwtharkha, baksa baksa kalaimani hino. Nwng saboni kok biswas khlainai? Nwng le bahai ma tongjak ba? Nijer ni Nwng le bahai ma tongjak, butharjakmani hindi ma tongjak, na kalai thwimani hindi ma tongjak? Bo to emne bo chuwak nungjak. Khowai ICC de chuwak nungba? Continue nungo. Om bagwi confuse no. Borok bihik bwsai no sam. Bo bini Nwng nini Tiprasa no nwng support khaiya hai de? Oma, mokol baithang jodi nukhai to support khainai. Ang to butharjakmani ba kalai thwimani boni dead body nukha khe nwng sai mano butharjak de, butharjakya de, bahai de. Emne to nwng khe nukya de ba? Ang to nukya. Nwng khe thani thangya. Barang borok ni tong thangya. Loge thasa nwng bahai samung tanglai tongo. Opro ang bo jaga ni tong hwnwi bo. Rupni de. Ang to dui ek jaga thangnai. Omo chini dol no. Mane bo jodi tongkhai, PL wngkha. O bini bihik khai PL wngkha, ekora tension. Nwng loge thasa samung khailaimani borok, khaila ha. Nwng boni dead body borok naiya. Ang kwrwi wngkha na. Baluk kha ble. 10-15 bosor wngkha. Jeswk phano balo wngthung, nini parani borok thwi phuru nwng thangwi de thangya de, bono nwng muitu manai ta. Obo ang pokha, ang nogo de tong. Mane, emne to mokol sai mano nini, nwng tongmani bagwi hai khe sakha. Omo ke, ke, ke. Hojaklangno, ba nwng oro je samung khai tongmani, bo sano nwng tonwi de hojaklangno, omo hai uansukgwi de nwng hai sakha nwng, kunu mane, sana muchungya. Kintu ba chwng sak bai sak no chwng bukung bara bara no, borok no chwng support khaiya hwnkhe, jephuru nini jora sok phainai, aphuru nwng bahai khe no aphuru support maya. Bono muitu nani. Omo thik no, kintu mokol bai kunu ya khe to. Nini oro jaga kani bwswk najakha? Ha? Nini oro jaga kani? Ani to oro. Khe bahai khe nwng khe oro permanent ma tong jaga? Ha? Chwng age simi se, prothom simi se, o par ni swkang. Chwng forest department kam khlai. O, forest department kam khlai tei khlai tei, er pore je beat officer oro jaga naithokjagwi par salamnai, parani borok rok bo help mannai, gari, gari. Gari manai khe borok, tabuk butharjak. Ya, bo butharjakma ha, nini kunu guarantee de tong, nwng bahaino salsa omo hai phano wngwi mano, ang bahaino salsa omo hai phano. Kunu guarantee de tong, nwng ang support khaiya khe. Borokni to butharjakmano si, sisi siya pho nije dol kaisa samung tanglaimani borokno si, nwng sisi siya pho hinwi si nwng sai tong. Usuk khe nwng nini borokno, nini sakni borokno nwng usuk khe nwng careless khai. Mane, nwng care ya hai se. Nije ni mokol bai jodi nukhai to jemne se buthunai. Ang to nuse nukya kho. Bahai ang sanai. Main kok khai. Butharjabai paigwi nogo dead body twlang thorle nwng nukna le. Kalaimani bahai khe, ha? Omo te nukya. Borok to twlang thangle. Ya. Hospital. Hospital ni pore nwng nogo phai nai khe ya. Hospital o bo sok paiba. Nogo bo to nang le. Nogo to. Sai mankha na Eco Park bahai bo chini borok rokni obosta, Tiprasa rokni obosta bahai bo. Joto jaga no obo hai kheno twrwk twrwk chini Tiprasa rokni jaga seijak tongo. Kuno bo keboni guarantee kwrwi chini Tiprasa rokni, omo ani nokthai wng sok paila ha, eba khe ba omo ani wng sok paila ha hwnwi hwnjaknai kwrwi, obo jotono twlwk twlwk obo hai kheno chini Tiprasa rokni jaga sekjagwi tongo. Tei butharjagwi bo boni kuno justice maya, o nuk tongkhna ble, oro samung tangnai boni jaga, bo boni jaga rogwi boni yagulo bo oro samung tangnai, omo hai beton gwnang khaigwi kisisa beton bai bo samung tang tongmani wanjwi rok sesregwi bono segwi nanani bagwi, bono nornani bagwi omo hai khaikha, bono last o khe buthar si paisigo. Sikiri sokro nwng khoroksa butharjakla hai kheno kirigwi tei khoroksa bo haino oro phairagwi ang wng thung. Omo hai khe khoroksa borok bura samung khainai chini Tiprasano butharwi khibi. Hakhe nwng nuk mankha na chini Tiprasa je samung tangnai, bo hai borok rok suda se support khaiya. Nwng tini omo haino nwng support khaiya, nini phuru nwng bo haino support maya wngnai, loge maya wngnai. Hani bagwi chwng chini Tiprasa jotono thansa khaiwi nini phuru bo bui support rwlangthung, ani phuru bo haino bui support rwlangthung, kaisa tei kaisano chubalaiwi samung tangwi chwng chini Tiprasa rok thansa khe tonglainani. Aswk khe se chini Tiprasa rok buini dophani borok rok bai jaga saijakya wngnai, butharjakya wngnai, nosto khaijak. Hwnkhe jotono hambai, khulumkha, tei Khani Khorang channel no norok kwrwngwi tongdi, nai tongdi, subscribe khainani ta pokdi, like khainani ta pokdi, tei nini opinion ba nini kuno kok tongkha hwnkhe comment section o thangwi comment khaidi, kok kwchar. Hambai.